Chasalo BJP Kanchanpur mondolni Luaji Chakma bai Gasirampara amchaini thungnok khlao kaisa bodol swlaimani panda khlaijakha. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 319 family ni 711 voters romkha. BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Phainai ADC chongbarino bwskango tonwi ADC amchaini dalbidal thaio thangwi BJP bodolni luku kuthum panda khlaijagwi tongo. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi BJP bodolni bana rommani mangpili kasai phaio. Abo hai kheno phasalo BJP Kanchanpur mondolni Luaji Chakma bai Gasirampara amchaio khlaijakha BJP ni kaisa bodol swlaimani panda. Asalni pandao manjakha Montri Bikash Debbarma, kwcham MP Rebati Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono asalni pandao kok sanani thangwi Montri Bikash Debbarma sakha, ADC haphango Tipra Motha lukurokni bagwi mungsa samung khlaiwi manliya hwnwi, phiyaba tabuk phano mungsa khlaiwi manyakho hwnwi. Tini Kanchanpur mondolni bisingo khobjak Gosiram kamio chini takhuk Debashish ni netritwo prai 700 ni upor tini Tipra Motha yakarwi bibhinno dol yakarwi tini BJP bai phaikha, borokno belai belai paiphlaiya hambai. Norok jotono saimano bwskango ADC nirbachon sara Tripura rajyo BJP ni joy joykar choli tongo, jogdan sobi choli tongo. Boni bisingo tini jara phainairok borokno paiphlaiya hambai. Chwng agami dino ei sara Tripura rajyo o chosik berai tongo je ei ADC Tripura mukto swnamnani bagwi, karon ADC o jebabe chini bororokni bagwi je budget thango, Tiprasarokni bagwi je kaham thango, o kaham wngliya. Borok bujikha, aboni bagwino tini Tipra Motha yakarwi tini jotono BJP bai phaikha. Borokno aboni bagwino paiphlaiya hambai. Agami dino mwtwi choli tongnai, borok sudu bujikha, BJP sara o jatino tei mwthang nangmani manliya, BJP sara unnoti khai manliya. Aboni bagwino chini bororok tini bujiwino tini hajar hajar borok tini BJP jogdan romtong. Borokno paiphlaiya phano agami dino BJP ni rot cholio, cholin tongnai. Belai hambai. A pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 319 family ni 711 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Kanchanpurni simi Sanjay Reangni kokthum, Chini Khorang.